no kubaka ejo hazaza kugira ngo ubunyarwanda buzagumane ireme ryabwo. Uyu munsi rero tugiye kwiga inyuguti a, b, c, d, e, f, h, y. Turageza aha ariko turaziga mu mweru, niturangiza twige no kuzinoza. Turiga a, turiga b, turiga c, turiga d, turiga e, turiga f, turiga g, twige h, turaba twize izi umunani. Turiga a, b, c, d, e, f, g, h. Mu rwego rwo gukomeza twitoza kuzandika mbere yo kuzinoza, a ni gutya, b ni gutya, c ni gutya, d ni gutya, e ni gutya, f ni gutya, g ni gutya, h ni gutya. Ubwo nk'abantu tumaze iminsi twiga inyajwi, tukaba tumenye b, c, d, f, g, reka tubanze twige b, tubanze tuyinoze. Hanyuma a twarayinogeje ijya muri gatanu, turabizi, tugeze kuri b. Umuntu utarabibonye yaza kureba iki? Yaza kureba video y'ubushize, harimo inyajwi zose. Hanyuma b ijya muri gatatu, ubwo ihera muri kabiri ya gatatu, ugira utya, ugira utya, hano ugasa nk'ugondamo gake, kongera ukamanura nka gutya. Iyi niyo b. b tuvuze ko uhera muri kabiri ya gatatu, ugira utya, ugasa n'umanukamo cyangwa se uhinamo, ukagira utya. Ino ni b. Iyi ni b. Twongere twandike turimo hano, twandike ngo
twandike ngo ibibabi, twandike ngo yego, ibi ba ibiba urabizi ijya muri gatanu, ba hanyuma bi, ibiba bi. Urabona iyo ibintu byanogejwe ko biba biri ku murongo, rero ari byo mpora mbabwira. Ubwo nk'abantu bamenye ba, reka tuyandike noneho tunayishyireho inyajwi zose. Inyajwi ni i, ni u, ni o, ni a, ni e. Ubwo turandika bi, bu, bo, be. Ba niyo twari dusize, nayo tuyandike. Ba nayo urabona ko isumba isumba ba. Na u na e, na u na o bisumba ba kuko biri muri gatanu. Hanyuma i na e birareshya kuko byose biri muri gatatu. Iyo ni ba. Tugeze kuri ca. Ca rero yo ni ishusho y'inshira y'inshanzira. Bivuge kugira ngo byorohere buri wese, nareba ifoto ya kobra cyangwa inshira urasanga ari gutya imeze. Iyi ca rero mu kuyinoza ijya muri gatanu. Turahera aha. Iyi ngiyi ca,
ngiyi ca, ngiyi ca, ikaba ari incira y'incanzira. Hanyuma tuyishyireho wenda twandike ngo ibicu, tubyandikire ahangaha tunogereza kugira ngo turebe uko biza kuba bisa ku isura yabyo. Twandike ngo ibicu, iyi murabizi ni muri gatatu, ba nayo murabizi ni muri gatatu, ibi ibicu, nazamuyemo cyane hariya, u nayo murabizi ni muri gatanu, duheramo hano muri gatatu. Ibicu, tukaba twanditse ijambo ibicu. Twigarukire twongere twandike ngo ca. Gusa wowe muntu uri kwiga, umuntu yiga yandika by'umwihariko iyo ari kwiga inyandiko. Iyo wiga ureba gusa akenshi urabyibagirwa. Biragusaba ko uba ufite ikaye n'ikaramu ukandika. Tugiye rero gufata ca tuyishyireho inyajwi zose arizo i, u, o, a, e. Ubwo turandika ngo ci, cu, co, ca, ce, ci, cu, co, ca, ce, ci, cu, co, ca, ce. Ubwo turangije ca, dukurikijeho da. Iyi da rero mureba ikaba ari ishusho y'igitsina gabo, cyangwa se mu ndimi mvamahanga ni masculine, mu gihe koko ishusho ya male cyangwa se ya masculine cyangwa se ya gabo no mu busanzwe imeze gutya niba mbyibuka neza, hanyuma iy'igitsina gore ikaba imeze gutya, sinzi birashoboka ko hari ikintu ndi kwibeshyaho. Ibi rero nanone dusanga ari nako bimeze, kuko ma ivuga umugore yerekana nyababyeyi, y'igitsina gore nayo urabona ko iramanuye. Ibi nabyo tuzabireba ukuntu biza guhura, hanyuma da nayo ikaba izamuye.
Ibi tuzabireba turi kwiga aho ga iva na jya, twiga n'ubumuntu n'umwero n'ubumana, ariko tubanze twige da nubwo ifite ishusho y'igitsina gabo. Iyi rero niyo da, mu kuyinoza ijya muri gatanu. Ni ukuyigeza hano igafata umubare wa gatandatu. Du, do, da, de. Turangije da, tugiye kwiga e. E rero n'ubundi turayizi, mu nyajwi twarayize, ijya muri gatatu nk'ibisanzwe. Reka tugere kuri fa. Fa rero ni ishusho n'ubundi isa n'ikintu cyafata ikintu. Urugero, niba mubona ya minzani bapimaho ibifite ahagonze hatya, wagira ngo ni ah'indobani, noneho akaba ariho uzana umugozi w'ibintu runaka ufite, wa mugozi ugafatwamo hano, hakajyaho ibintu, ifite ishusho y'ikintu cyafata ikintu, y'ikintu cyo gufata. Iyi rero ikaba ariyo fa. Reka tuyinoze. Fa rero nayo ijya muri gatanu, ukaza ukagira utya, ukagira gutya. Ntabwo ari byiza ko mo hano hagati hajyamo umwanya munini nk'uko bino bigenze. Ibi byapfuye. Fa ni iyi. Hanyuma reka tuyishyireho inyajwi, tubanze twandike ngo ifeza, tuyiyandikiye mu munani. I, fa, ubwo dushyireho e, ife, za nayo ijya muri gatanu, ife, ifeza. Ifeza. Urabona ko ikintu mpora mbabwira cy'ihuriro, ko noneho aribwo kiri kurushaho kugaragara. Dukoreyemo hano, urabona ko rya huriro ririmo cyane. Ifeza. Noneho ikindi, reka twandike fa n'inyuguti n'inyajwi nk'uko ari eshanu. Turandika fi, fu,
fo, yego hano urabona mizire nizo nkurikije. Fa, fe. Mwibuke kuza kujya muhita muzandikamo hano, nibyo bigufasha kugira umukono nyine unoze, umukono mwiza. Tuvuye kuri fa tugeze kuri ha. Tugeze kuri ga. Ga nayo ijya muri gatanu. Niyo mpamvu umuntu uzi ga aba azi na za, n'umuntu uzi za aba azi ga. Ga iza muri gatanu, warangiza hano mu ihuriro ugashyiramo agakoraza, agakoraza. Rero iyo wongeyemo akandi ka gutya uba wanditse ga, ariko ukagaca mu murongo ugororotse, yego nka gutya, ga. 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 Hanyuma ga nayo tuyishyireho inyajwi nk'uko ari eshanu. Gi, gu, go, ga, ge. Hanyuma urugero hano tuza gutanga, turatanga urugero twandika ijambo ngo ugaba, turagira gutya ngo uga, ugaba, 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 ufora. Okay, iriya ntiturayigeraho ariko turaza kuyiga vuba, ni ukugira ngo tubone urugero rworoshye rurimo mo fa.
ra nayo ariko iba muri gatanu n'ubundi. Ufora twandike ngo agaruka. Agaruka. Urabona bimwe nahoze mbabwira, ihuriro noneho urabona ko ari ikintu kiri guhita kigaragara neza cyane. Ngiri rya huriro, ngiri ngiri. Tugeze kuri ha. Ha rero nayo ntabwo igoye, iroroshye nk'izindi zose. Ha yo tugira dutya. Ariko iyi ha rero ikaba ifite ishusho y'uruhago ruhahirwamo. Ha ni ukuronka kandi ha ni uguha, uwo uhaye akaba araronse. Niyo mpamvu ha ari ishusho y'uruhago. Naho ga kuyimenya neza impamvu yayo n'ukuntu ihura n'ubumuntu tuzayimenya nidusesengura inyuguti ma. Reka tubanze tuvuge kuri ha. Ha niyo yiyi, ikaba ijya muri gatatu. Ha muri gatatu. Ugira utya, ukaza utya, ukagaruramo gutya. Iyi niyo ha. Ugira utya, ukazamo gutya. Iyi niyo ha. Ubwo umukoro mufite ni uwo gushyira inyajwi kuri ha no kwandika amagambo ageze mu 10 tuza gusangamo ibi bintu byose twize uyu munsi. Mugire umunsi mwiza, mukomeze musangize n'izindi mpirimbanyi zose z'umuco nyarwanda, mubasangize bamenye umwero, banabanze bamenye ko uhari, ababishima bawige, hanyuma tuzamure ururimi rwacu. Gahoro gahoro tuzabigeraho. Mugire ibihe byiza.